Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Memasuki permingguota, taparade rohata, maredehita sia buku ede nomor 577, ayat sada sahat ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay iba na do mangenet patus yan jorgong. Say do pakon maau, jala asiro hamdiau, ay pujung jalan nadangol doau. Hodo ali Jehovah di halumuton rohaku. Ali di bataku marhaposan tu hodo au, sayunang paila au. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para siroha na sumurong nama dok mauliate mahami tuho siya nasa roha nami
Ala dilehoko anakmu nasasadai tuhamatean humoko pami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Tata mahami ale amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati gorad di hami. Saise sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan. Na pinilihon nai humoko pami. Say paeleng mapinggolmu tutangiang nami. Jala asi maroham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehitas yang buku Ede nomor 460 ayat 1 dohot 2. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik pau paton dohot lapatanna. Patik pau paton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai. Jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon ima sahatna atong rap mangidogo mahita tu debata lahom mahungulahon nahom bar tu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahom bar tu patik ni. Amin. Maredehitas yan buku Ede nomor 167 ayat 1 dohot 2.
atau poti madosata nagodangi tujolo ni debata tapa uduk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni pardosa. Mulak manean parjahati tumadikot dalana asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Ala ni i ubayan hupangido hami. Say sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin ni roham. Say pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siluluhok ko nunga pola hujou goarmu au napunaho hasangapon madidebata na digijang. Amin. Kor dari wilayah Kolose.
Maredehita siap buku ede nomor 202 ayat sada dohot ayat 5. Tabigema hatani debata turpuk di hari mingguon iman natar surat di Yesaya 55 ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama margati soring. Tikting madokon marsaulihon asini rohani debata. O sudehamu akan nama uas, romahamu tuaikon, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton. Sai romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehon hamuma pinggol muna, jala roma hamu tuau. Tangihon hamuma asa mangolu to dimunai, jala bahenoku matu hamu, padan saleleng nileleng na, ima padan parasian nasi tongi tu sidapit naso tu pamuba. Idama bangso naso tinadampian ikon jowon mudo jala bangso naso tumadaho roma nahopiho ala ni Jahoba de Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho dibahen. Sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akasakapna sai mulak maibana tu Jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tu debatata ai buas do rohana manalesei. Ai songot tibo ni akalangit sian tanoon, songonido tumibo akadalaku sia dalam munai,
jala aka pikiraku sian pikiran munai ima sahatna martua doakan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Kor gabungan parpuan.
Maredehita siap buku ede nomor 226 ayat sada dohot ayat 2. Tahatidakom maha porsiao tai songon nahina tidakon nidonga tasaha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debat aja ido ama pahu nasuha tudusan natu mopalangi puhutan au porsea di Yesus Kristus anak ni debat aja hubana sesadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean sianto di parbadia adorang so ido tu hata natu mau na bernit di pangamungan si Yesus ada bana di hau pinarsiu natu waktu bermaturu di tanam namulak mamulu di ali patuluhon namulak kusuko lau hundu tusiamu di peta Jehovah amanai parbuan suatu tusani di sima ibana pada mamulak suku tetanoon mamuli harap mamulu dohor mati au porsea ditondi parbadia cela adon sedabria nabadia uria hatopan halak Kristi dohor dia sesali dosa dohor dihatai namando mulak mamulu suku daging halak mamati dohor dia muluan basuh sudah. Amin. Kor ama Ebenezer.
Tapi gimana tikting nama sadihita. Warta jemaat bagi kita minggu ini, topik Pauba Roha Unang Mago. Bahasa Indonesianya bertobat agar tidak binasa. Satu nama minggu kita hari ini Minggu Okuli. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Mazmur 25 ayat 15a. Dua statistik baptisan. Pada hari Minggu 30 Maret 2025 yang akan datang, Gereja HGBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran yang jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota Jemaat HGBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja aslinya. Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HGBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 23 Maret 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan terima kasih kita atas pelayanan pendeta fungsional HGBP Makassar, Amang Pendeta Porisman DM, Lubis MTH, yang akan mutasi ke tempat pelayanan yang baru ke distrik 13 Asahan Labuhan Batu. 2. Pada hari Minggu 30 Maret 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HGBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Galatia hari Selasa tanggal 25 Maret 2025 di rumah keluarga Amang AF Samosir Inang Sintua J Boru Simangunsong. Alamat Jalan Sunuk 2 nomor 42. Pertengahan wilayah di wilayah Korintus Rabu 26 Maret 2026 di rumah Inang Nyonya Dr. Andus D. Sitopu L. Boru Manalu. Alamat BTN Hartako Blok 1P nomor 4. Semua acara dimulai pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman A1 ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari Minggu 30 Maret 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan Par Hari Kamis. A2 Kor wilayah yang akan melayani ibadah Minggu pada hari Minggu 30 Maret 2025 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galilea. A3 memberangkatkan pendeta fungsional HGBP Makassar. Pada hari ini Minggu 23 Maret 2025 akan dilaksanakan acara memberangkatkan pendeta fungsional HGBP Makassar, Amang Pendeta Porisman DM Lubis MTH ke tempat pelayanan yang baru sebagai Sekretaris Distrik 13 Asahan Labuan Batu. Acara dilaksanakan di ibadah bahasa Batak setelah persembahan ke depan. A4 acara syukuran. Selesai acara kebaktian di gereja akan dilanjutkan acara syukuran memberangkatkan pendeta fungsional bertempat di gedung Sopo Talenta HGBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. A5 seminar public speaking. Pada hari Jumat 14 Maret 2025 bertempat di gedung Sekolah Minggu Penguan Perempuan Deborah telah melaksanakan seminar public speaking dengan pembicara
Amang Pendeta Dr. SRH Borussia, Inang Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH. Seminar dapat berjalan dengan baik dengan penyertaan Tuhan. A6. Edukasi kesehatan. Pada hari Jumat 28 Maret 2025 mulai pukul 17 sampai dengan selesai atau setelah selesai PA perempuan dimulai pukul 15.30 bertempat di gedung Sekolah Minggu. PT Prodia Widya Husada TBK akan melaksanakan sosialisasi edukasi kesehatan dengan topik kanker serviks kepada punggungan perempuan HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, yaitu 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Siturus C. Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Inang Nyonya Sintua Ati Simanjuntak SLN Boru Syaan. 9. Inang Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 10. Amang H Siturus Pane. 11. Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 12. Amang SPPB Pasaribu. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 24 sampai 30 Maret 2025, ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 8 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, jadwal pemakaian Sopo Talenta gedung sekolah minggu. Bagian kedua yaitu nomor 9, yaitu keuangan. Boleh kita lihat di warta jemaat kita yang ada kita pegang masing-masing. Dan kemudian jadwal kegiatan dari tanggal 24 sampai dengan 30 Maret 2025 ada juga bisa kita lihat di lampiran warta jemaat kita. Demikian warta jemaat kita pada hari ini. Terima kasih. Marede kita sian buku ede nomor 400 ono 4 ayat sada laus tapasa ma persilakan. Oh
Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mga raja hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas makamang kenang. Hata ni debatana ng taripar dihita di minggu tasadarion. Ima na tersurat di Lukas bidu 10 mamuka siya na ayat 1 sa 1 ayat 5. Lukas 10 ayat 1 sa 1 ayat 5 hujahama di tonga-tongat. Halak Galilea na binuno ni Silatus. Adong manaro ujui pabuahon tu ibana taringo tuak kahalak Galilea na diduruson Silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi ni na Jesus mamangalusi nasida. Na dia gam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon salut halak Galilea ala songoni dia hap nasida. Hudok madihamu dang anggo somuba rohamuna lau songoni do hamu mago muset. Manang na diripuhamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung anggo somuba rohamuna lau songonido hamu mago muse ido sahat. Hujah hadiat Indonesia Lukas 13 ayat 1 sampai 5. Pada waktu itu datanglah kepada Yesus beberapa orang membawa kabar tentang orang-orang Galilea yang darahnya dicampurkan Pilatus dengan darah korban yang mereka persembahkan. Yesus menjawab mereka, "Sangkamu orang-orang Galilea ini lebih besar dosanya daripada dosa semua orang Galilea yang lain? Karena mereka mengalami nasib itu? Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Atau sangkamu ke-18 orang yang mati ditimpa menara dekat Siloam lebih besar kesalahannya daripada kesalahan semua orang lain yang diam di Yerusalem? Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian." Demikian firman Tuhan. Topik mingguta sedarion bertobat agar tidak binasa bau baroha asa unang mago. Berarti kata kunci nanaing buanota, nanaing peopota, jalan nanaing haporsiata, bertobatlah. Allah macerga pertobatan. Sasahalak nanaing masuk tu harajaun ni debata ikon na bertobat do ibana. Jala ido na perjulu sahali kata pengantar dung dibari tahun taringo tu Yesus. Paubahamu marohamuna, bertobatlah. Ido didok si Yohanes padiri ditikin na mamulai lau patadahun Yesus naneng ro tu tonga-tonga ni portibion di naneng ro ibanda siap pudiku, bertobatlah. Paubahamu marohamunina buru tajahay di Matius 2 ayat 2. Pertobatan ido hape dasar ningolu ni halak na porsea asa dohot ibana parnapuna asa dohot ibana pemilik di harajaun ni debata. Anggo sadong pertobatan dia tidak mungkin memiliki kerajaan sorga, dia tidak mungkin memiliki kerajaan Allah dalam hidupnya. Berarti pertobatan dasar dari semua iman, dasar dari semua kepercayaan, dasar kita untuk bisa bersama dengan dia di dalam kerajaannya, yaitu kerajaan kekal. Macam luar biasa do molo boi taboto bertobat. Ala gudang dojol madang boto bertobat.
Di boto do dia nasitong alai dang diulahon. Di boto do diri na nasala alai setong do ibana bercokol diulahon na nasalai. Alai jauh-jauh ni si Yohanes padiri, do jauh-jauh ni Yesus song nong tajaha diri Lukas 10 pola 2 hali ayat di tajaha asa bertobat ala arga ni pertobatan di bagasan ngulu ni halak na persea arga ni pertobatan di ngulu ni jolma asa boy ibana pindah manang boy ibana bergeser sian manusia lama tu manusia baru sian jolma na robi si ulaun hajahaton tu jolma naung mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Berarti tanpa pertobatan ulah konota doi di bagasan rohata tidak mungkin memiliki kerajaan surga. Nuaing taida ma jala tarenungkan ma nunga dong pertobatan di hita. Ala masing-masing dohita dipertanyakan tentang pertobatan. Masing-masing dohita naing mengoreksi dirita. Ala halakna bertobat ikut takas doi patuduhon hadirionna naung gabi manggulahon lomo ni rohani debata. Minimal tolu dampak molo adong pertobatan di ngulu ni jol. Na perjulu halak na ngolo bertobat. Halak na olo peubahon roha berarti dia mau menerima pengampunan dosa. Ala jolma perdosa dohita dang adong naso perdosa siak kita ido ben na dido Jesus nak pola 2 hali di gobarhon adong na mate na dipelehon mudarna doh tadong na 10 alu mate alai sudei perdosa di dok kalak alai di donjet nan dono ni Jesus sudei do jolma perdosa. Sudah do halak na di Galilea, sudah do halak na di Jerusalem perdosa. Dan adong na malua siat dosa. Jala sudah halak na sorang tutong-atongan di Portebion. Saya tadok doi nunga sorang di bagasan dosa. Hidup na saya adong tadok. Dan na baru sorang pe nunga sorang di bagasan dosa. Ala roh ibana tutong-atongan di Portebion. Ala holat terdidi ibana. Gabi masuk may ibana musetu harajaw ni debata. Asa sian keberdosa atai manang sian hadosa tai dohita iko pidda asa boy hita majalo pengampunan dosa. Hidup na mungkin masuk cerita tu baptisan ala nengadong padidion tua di minggu nana ingro. Sahalak dak danak na sotardidi dang dia toy huria molo marujung ngulu. Ala tarajumi do idang masuk dope di harajaw ni debata. Ala ikut jolo masuk di mana tu padidion na badia baru pe asabui dia toy huria bodoh notamai statusnya nong masuk tu huria. Hidup benar kita sarankan tu sudah situa molo adong akan atopu manang naposai marsai danak silaka patupa padidion na badia. Padidion na hinipu asa masuk tu harajaw ni debata. Molo soadong di sisi tua, silakan tuna toras, nase burjuma rulaun nabadia, silakan dididi anak koni asa masuk ibana tu harajaun di debata. Nang pehoda padidion, hudidi mau di bagasan guan debata ama anak doktor di perbadia, selesai ditangyakon, anggo masu-masu, buanon na rumuseh itu gereja, asa dipasu-pasu padita ibana. Salah satu siani indikasi mana sianima idaota, bahwa halak na masuk tu harajaun ni debata ima naung diampuni dosana halak na bertobat jala naung diampuni dosana disido ibana gabe dohot pernah puna di harajaun ni debata. Alai sai doholan olak ni pemahamat tak pertobatan tak kola masuk gabe holat terdaftar nunga gabe dohonota naung masuk ibana yang dengkan nguduna di harajaun ni debata tidak. Alai koni huddo perubahan manang hamubau ni ngolu molo naung di jalo ibana hasesan ni dosa dang be di bagasad dosa ibana mangolu dang di bagasad dosa ibana marpabahenan alai nunga gabe marpabahenan ibana di bagasan hamubau ni jala disima gabe jupang sian ibana perbue ni ngolu na hobar tu harajaun ni debata song nani dok na di Galatia 5:22 di sima gabe mar perbue ibana sia perbue ni todi di bagasan nguluna ala nong di jalo harajaun ni debata.
Asa halak nang majalo hasisan ni dosa. Iko na dong do tindak lanjut pabahinana. Ang gusto mangula do ibana, ang gusto dipatupa do, ang gusto diulahod do nang jinalo ni ibana hasisan ni dosa. Berarti melekat do ibana di bagasan dosai. Jalan ang say holan nisi. Ido ba na siya diajari hita halak nang mertobat, halak nang majalo hasisan ni dosa, jalan nang mangolo di bagasan lomo ni rohan di debata. Dia harus selalu melekat kepada Tuhan. Dang boy malua lokang ibana siya debata. Dang boy lokang ibana siyan asin ni rohan di debata do parsaora do debata siganup ari siganup tiki asa tutu di bana nang mangulu di bagasan pertobatan manang mangulu ibana di bagasan hamu baun ni roha. Ido na marga di ngulu ni na persea asabuy dohot ibana di hanguluan na saling-liling na sabuy ibana mangulu tungulu ng pinaradi ni debata. Memang betul-betul dibutuhkan pengampunan dosa, dibutuhkan ulaon tindakan pabahenan na Bartolomeo ni rohan debata, dibutuhkan parsaoran na intens na setotong pajupang do debata di nasa pernguluan. Molo tapabagas taperdalam manuaing secara personal akamang kainan. Marhite siyan kata pertobatan non. Manang siya jujo ho batu tema manang topik ni minggut ta sedarion. Secara personal ko dohnot tado masing-masing do hita mempertanggungjawab ton ngulut ta tuadupan di debata. Nang pe anak kota masing-masing do mempertanggungjawabkan hadirion na tu debata do pertobatan. Nang pe suami istri masing-masing doi lau mempertanggungjawabkan nguluna dia dupan di debata. Berarti secara personal ikut bertanggung jawab do hita bertobat, ikut na bertanggung jawab do hita roh tua dupan ni debata, ikut na bertanggung jawab do hita mangulahun lomo ni roha ni debata di nasa permulut. Mula masuk kita mameren secara personal, kembali majolo hita muse tuturpuk naung taida nakinong tajaha sian Lukas 10 tului. Adong dua masalah natadokma na tragis di pernguluan ni colma. Na perjolo ima kejadian nabi nani si Pilatus mudar ni akan nabi nani duruson na mudarna gabe dicapur honi tu mudar na laos si pilih hononna. Roh akan na mangalu-alu tu Yesus diceritahon ni pabuan luar biasa haporsuhon ni colma na pinilihon nai patuduhon seolah-olah nunga tung nasida nama perdosa na sumalim gabi dohok mudarni dipilih. Sahat muse itu dapat 2 tahun. Memang dapola gudang tajaha berita taringot tusi alai Yesus do nama cerita hot dison dohot imana tajaha nakin di sisa 10 halak di ayat opati adong mate ditimpa bangunan di palas-palas. Gabi adong sada pandangan ni halak Yahudi, adong pandangan ni halak na mabigi baritai, na matei, na nipilihon nai, mate ala ni dusana. Justru itu na nang nisangkal ni Jesus, unang gabi manguhumi halak na mamaritahon itu ibana, jala unang gabi di ida halak ala ni perduson na molomasa na masa tu sa halak jolma. Ido sa sitong na yang diluruskan Jesus tua kasisian nai ubayan na di Jesus dang. Ala pandangan ni jolma mulai na julu deh pandangan ni jolma mula dong menimpa sesehalak bencana dok nasing gabi serodo image di hita ala ni dosa na mai ala ni salah na mai na oloi do tadok tuani ma perdosa hiye dot tongi seolah-olah kita ma menghakimi, kita ma gabi na lebih badia sian nasida. Ternyata halak na menilai na songoni, bahkan halak na mangalehon pandangan na songoni, pemikiran na songoni, bahkan na menanamkan hal na songoni di pikiran na. Berarti justru gabi dohot di bana di bagasa dosa. Ainunga gabi dohot di bana menghakimi, gabi tumibo ibana seheran na lebih badia ibana sian halak na manaw si tahun ini. HP gudang kejadian na taida. Justru sian kejujuran na alai gabe bui ibana marmara, bui ibana gabe di
Tadok macelaka alani halak, alani namasa, do talani bencana. Alai bukan karena kesalahan. Gabe ido naneng dohono ni Yesus, molo adong pe terjadi di bagasan ngolu ni jolma, molo adong pe terjadi di ngolu ni sasahalak, debata mana mabotoi songo dia, ala debatado standar ukuran ni penghakiman di ngolu ni jolma, bukan manusia. Ala nido upana dipicang ibana dipaingot ibana dang, ala dang nubadia halak Galilea sian namodingi, dang ubadia halak na asing sian nama naon si taunoni, dang na ubadia halak Jerusalem sian na asing, sian nang modingi, alai sarupa do sebuluhna, boido marujung ngolu di tonga-tonga ni pertibion, alai dangi HP akhirna, ido nanek sidohnot. Molo tabolus pe hamatean, molo tabolus pe parmaraan, molo tabolus pe kecelakaan, bukan itu akhir ni ngolu ni sahalak jolma, ima ngolu na salin giling na do, ala say tadok do, jala tahapor siyay do di konfesi tamadok, ang perngulut tadi portibion ikon mamulus do hamateani, molo mangulu pe hita di naroto hatta pa 2 halion, iko paubon na do daging tanaleaon, tu daging na buhay, asa buhay masuk kita tu hasangapon nai. Berarti adong perubahan. Adong tinggal honota ngulu na di portibion na samasuk kita tu ngulu na baru nang pinaradin debata tu sido akhir tu sido pandangan tu sido tujuan asa buhi hita majalo asin roha masing-masing siap debata molo dohot tita na bertobati molo olo dohot tita na majalo hasisani dosa na olo mangulah lomoni rohana jalan na setotong pajupang do debata di ganut. Apalagi molo tapaubuk turpuhon tugor ni minggutta sadarion okuli. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Mangaranapi do mataku. Lupa dulu. Mangaranapi do mataku tu debata. Halak nang bertobat. Ido na setotong gabe terarah nguluna. Terarah pandanganna. Terarah pikiranna. Tu jahuba gabe boy ibana jupang jalahot di bagasan pertobatani jala molo halak na bertobati ido nama jalo tuang uluan na salin lina tu si mahita akamang akenang dia rahun terpukta sadarion ala neng masuk mahita tokinai tu perningotan di hamamate ni Yesus nunga masuk kita tu perningotani mulai sian minggu seksagesima los dipatakas manuaing asa tung takas bertobat tita ala nong tajalo jala tahapor siyai Jesus nang roto tonga-tonga ni portibion jala nunga di parade di hita hangoluan na saling-liling na asa dohot tita jala satu si ikon na bertobat do hita ikon na tajalo do hasisani dosa ikon na tajalo do na paseto tong rap do debata jala tos kon na ulahunot ta do hototong ho Bartolomeo ni rohani debata diganu padal ninguluta ima mangarahok kita marhite minggu tersedarion asa tapau baru hatta tatinggalhon bakko nalamai tatinggalhon akaulau dosai tatinggalhon akaulau naso marojahan di bagasan lomoni rohani debata amin matang yang mahita mauliate matuhad di pasat rohanami dio di jojom tuhami marhite minggu nami sedarion asa hubah-ubahami rohanami asa bertobat kami ala di pertobatan ido jalon nami hasesani dosa nang pinaradim di hami marhiti haroro ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion sian pertobatan nami do majalo hasesani dosa ido maju hami tinggal hono nami maparangi pabahenan naso ini hinalamohomu alai gabi hupa wahami mai mangula lomoni roham mangula na dumenggan dinasa perdalanan nami jala totong urupamu jala jaramu hami asa setotong marhaposan marsigatung jala serap dohot ho hami dinasa ngulu nami ido mabuak kami tungulu na saling-giling na gabidang tuhamaguan behami ala ni asi ni roham. Saya lampatau hami Tuhan makaporsyai di sitaunon mi di hamamate mi ima gabelas ni roha ima nagabi hanguluan di hami aka naung
ni topamon hami naung tinubusmi. Di batama nami laos di bagasan minggu nami sedarion pasato nami do toho nang akan nanaing siuba san nami siuleo nami di tonga-tonga ni huriam tuaka ari nanaing ro asaho Tuhan nama masu-masu sudi pakubasion nami pakubasion di tonga-tonga ni huriam do dia ka program di tonga-tonga ni huriam asa tutulas ni rohai di hami pa hotona porsion nami jala gabe lam batu duhon na doh tami saya mangula hobar tulomoni roham jala laus sadariot Tuhan hupatu pahami do dinapa porhatun naposom aman nami padita porisman lubis dohot keluarga porhat sia tonga-tonga ni huriam HKBP Makassaron madapoton ulau pakubasion na baru di distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu. Horo nama milit na sida gabi naposom, horo nama jo na sida gabi padita di tonga-tonga ni huriam. Atong saya pargugoi urupi, hut patau na sida Tuhan mangula-ulau ni, jala luasomu na sida di bagasan las ni roha, dohot inanami, nangakaya nakonna di nama kubasi di tonga-tonga ni huriam secara khusus nagabi sekretaris distrik di distrik 10 Tolu. Pasu-pasu nang acara na nang sipatu paun nami sedarion. Acara na paborhato di tonga-tonga ni huriam. Jala laus urut anon dungsai ibadahon patu paun nami. Acara paborhaton siya sudi ruas ni huriam. Asa say marlas ni roha hami. Jala ala huilala hami do gudang ni pakubasyon na sida. Saliling 5 tahun di tonga-tonga ni huriam HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nun. Pasu-pasu mo manaung niuda naung nihubasan na sida. Asa marparbuay di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni ngulu nami ganuk marsada-sada. Jala lampahoton haporsyon nami. Di patama nami lausongoni pasaton nami do tujulum na badiay nang disudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inang nyonya simatupang boru simanjutak nyonya Banjarnahor boru manulang inang nona parulian pasaribu amang haman urung inang naibaho boru pasaribu inang storus boru pajahitan inang silitonga boru samosir inang simanjuntak boru siahan inang silaban boru pakpahan amang hasitorus pane inang nyonya sitanggang boru tabarat amang SPP pasaribu dohot naso hako arak kami nuaing gudang do di bagasa parsahiton ruas ni huriam tungtu hodo Tuhan pakongkoponon namin esida asa tukon na mga leon gugudo tay pason padahon na sa ragam ni parsahiton siya kami saluhut na jala totong lehonom muhamamalum jala basu-basumu nang aka ubat na pinakke na sida pasu-pasumu nang aka tindakan na jinalo na sida perhitiamu memang nongos hai pasun asa tungtu tikina nengro boy hami marsaur boy hami mangula di tonga-tonga ni pangulo nami tarlumubi di parsauran nami lo majakon ho majakon hatam di batama nami lo soni pasaton nami do tuho nang akadongan nami namar ulang tahun di ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan tung basa-basam do Tuhan akagajang ni umur na pinasahatmu di hami lam tabamu matuhan gajang ni umur di nasida jala lehonomu hai pason do las ni roha tu pahamu nasida di bagasan perdalanan ningulu nasida asa totong marulu-puluk marlas ni roha nasida jala lam ditadda dengkan di basam lam ditadda holong ni roham nang pinasahatmu di nasida pasu-pasumu Tuhan nang akaparumah tanggaun nasida luasomu nasida mangulu di tengah-tengah ni keluarga di bagasan las ni roha do di bagasan kebahagiaan halatung pasu-pasum do nahura jumi hami na mga lehon las ni roha mga lehon atau di hami makilala hinatabu do inauli ni ngulu di bagasan parsaripeo ni losong ni pasaton nami do Tuhan nang disudi ruas ni huriam na semamilihon pilihan na siyan na jinalo nai siyan basa-basami siya pasu-pasum nang pinasamu tu nasida lam tabamu ma di nasida pasu-pasu Tuhan tabamu manang asini roham di nasida
Tabamu nang las ni roha di nasida di tonga-tonga ni parngulon na nang tujuluan ni hari. Di batama nami laos songoni di bagasan tikion. Saya totong do pasahaton nami tua do pamu na badiai nang disudi ulaun di tonga-tonga ni huriam hakabipi. Saya homa Tuhan nama masu-masu mang na di dia penuaing padomu Tuhan haka haguturun. Alai leonamu dame do las ni roha. Jala lehonamu sonang ni roha di tonga-tonga ni ruas ni huriam majakon ho mangulu di bakasako. Nang diaka dongan nami nagudang dope Tuhan mengadopi bencana-bencana alam. Mungkin doala ni hagaliun nami, mungkin doala ni kerakusan nami. Atong Tuhan seurupi akadongan nami. Apuli nasida, lehon pakirimu di nasida. Babua na hodo Tuhan patauhon nasida mangulu patauhon nasida madalani ari-ari ni ngulu na pinasahatun dope tu nasida tu tiki nanaingro. Di batama nami saya urupamu nasida lau pasikopon bohal ni parngulon na dope tu tiki nanaingro. Mari tenda totong lehonom rohana ukap siya nakaruas ni huriam siya nakanabaho kaulongin ang siya pamarita nami lau mga lehon narikot di tonga-tonga ni parnguluon na sida. Di batama nami urasi hami siyan na sadu sa pangalaw siyot nami. Asa ng terabat pasu-pasu na naisipasato mo di hami. Di bagasan Kristus Jesus tanghihon jalawloy mapangiduan nami. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 677 ayat sada uhut papungu pilihan bahen sipasato tamo datin rohata tu amang padita PDM Lubis.
Sadarionma Pabor Hatota amang pendeta fungsional, pendeta Porisman Lubis do keluarga di nanaing pidana sida tu pakusian me baru alayang golau gatina sida dangadong 21 tikion tapai mama harorona alani masuk mahita tu acara na Pabor Haton pendeta fungsional setonga-tonga ni huriata mari dehita sian bukuede nomor 650 sada ayat sada lo supangiduhan manon rotu jolo amang pendeta Porisman Lubis dohot keluarga. Hamua menami dongan sahudiaon sadarion ma Pabor Hatota pendeta Porisman DM Lubis MTH manguduti pakubasion tu inganan nai baru tahamulatehon ma tutuhata sude pakubasion nasida nasailaon di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan distrik 17 Indonesia bagian timuron. Obartusi tabigema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu perpidan nasida najinaon ni nanggur selain anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur. Surat Keputusan Ketetapan nomor 82 garing Pendeta garing SK garing 02 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan AP HKBP mengingat aturan kepersonalia HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Porisman David Martua Lubis MTH nomor induk pegawai 20.101.1/1985/038 tanggal lahir 19 September 1985 jabatan dahulu Pendeta Fungsional Resort Sulawesi Selatan bertempat di HKBP Makassar, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi
Sekretaris Distrik 8 Asahan Labuan Batu, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua arah pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan: surat keputusan garing ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Preses HKBP Distrik 8 Indonesia, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan, Parhalado HKBP Makassar, Preses HKBP Distrik 8 Asahan Labuhan Batu, MPSD HKBP MPSD HKBP Distrik 8 Asahan Labuhan Batu, BPSK HKBP Pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 11 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditanda tangan dan distempel basah. Demikian. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, hupa borhat mahamu padita porisman de Lubis MTH, sian HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, tuinganan pakobasion naib baru. Sai di pasu-pasu tu hatta ma'aka pakobasion muna na sa laut di huriaon, jala di pargugui huhut di patau mahamu, di pakobasion muna naib baru. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan de bata amanami raja ni huriai, mauliate marohanami diho, ala naung di loaso na posomon, padita porisman de Lubis MTH, makobasi huriaon na selaon, pasu-pasu mapakobasion na sida, bahan sangap di goan. Jala pargugoi man na sida di namanguduti pakobasion di nganan na baru, sayurupi pargugoi jala patau man na sida, makobasi huriam, asa marsangap po di saluhut panggulmiton ni huriam di 2 ton. Los pasu-pasu manang akka huriam sa resort Sulawesi Selatanon, totong merhasa daun, lau manidangi di tonga-tonga ni Makassaron. Mauliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di hamuaka manami nanami, acara singkat tapatupado di gereja on na perjulo marhata pertandingan ma nasida na borhat baru non hata borhat ma mewakili sahalak sian
mewakili ruas do Paralado upang do kami rodo nak kita amang sinaga iya pasatamen no tu amang situa sinaga alai ada orang somar hatabor-haboratan non disima tujulon do sudi Paralado do keluarga lau markur hita di parborat ni dongata ima mata padita pedem do keluarga pedem Luis do keluarga barben non adong bimbingan sawatik sia namang preses soda pasato tonana don do satokin alani hubasatami ma parjolo tu langsung ma tu amang padita Luis do tinang lau pasahaton hata borha-borha. Oras makamang dota minang. Iya, selama hari minggu mari hita. Ada orang so pasaton nami hata nami jumulu mazura pasatam itu keluarga madok sautik hata. Pasak majo tu boru nami ate. Isema. Pengen atau kisia? Oras amang inang opung kakak teman-teman sekolah minggu. Terima kasih atas kebersamaannya. Kiranya kita sehat, panjang umur, dan makin sukses. Doakan saya pintar dan tercapai cita-citanya. Terima kasih. Shalom, Horas. Horas, Samang, Inang, Opung, kakak-kakak dan teman-teman. Terima kasih atas kebersamaan kita selama ini. Kiranya Amang, Inang, Opung, kakak dan teman-teman diberkati Tuhan dan semakin sukses. Doakan kami, saya sama Nana, sama Pani, semoga kami diberikan kesehatan dan tercapai cita-citanya. Mohon maaf bila ada kesalahan kami, tolong dimaafkan. Terima kasih. Horas matutu amanginang. Pertama-tama kita ucapkan puji syukur kepada Tuhan buat berkatnya. Kita bisa melangsungkan ibadah dan sekaligus pemberangkatan kami ke tugas pelayanan yang baru. Yang kami hormati Amang Pendeta Resot dan juga Inang. Yang kami hormati Parhalado dan keluarga beserta Amang, Inang semuanya. Dan yang kami kasihi dan kami sayangi Naposo, remaja dan juga adik-adik sekolah minggu. Selama 5 tahun kita bersama di HKBP Makassar ini, kami cukup berterima kasih kepada Tuhan bisa kami ditempatkan di HKBP Makassar. Walaupun jauh awalnya kami merasa jauh sekali Makassar begitu penempatan pertama, tapi ternyata di Makassar itu luar biasa berkat yang kami terima dan kebersamaan kita, Parsaurata, Inang yang cukup baik itu yang sangat kami rindukan nantinya di tempat pelayanan yang baru.
harapan kami Inang, kiranya Amang, Inang sehat-sehat semuanya dan dipanjang umur. Dan buat temanku, doaku Pungan Ina, para puan, kompak selalu Inang. Dan juga pengurus tetap semangat, pengurus Ina kami, Sina Deborah, dan para puan, Nasoni, Naomi tetap semangat untuk melayani Tuhan. Mungkin banyak hal yang pergumulan pengurus hadapi, tapi biarlah Tuhan yang menguatkannya. Dan juga buat semua anggota para puan tetap semangat memuji muliakan Tuhan. Dan biarlah nama Tuhan tetap kita muliakan lewat punguan kita para puan. Untuk Ama, Tuhan memberkati usaha orang Amang semuanya, pekerjaan, baik di dalam gereja juga diberkati Tuhan. Dan kiranya Punguan Ama Ebenezer tetap eksis di kedepannya, tetap semangat walau usia semakin tua, tetapi pujiannya kepada Tuhan tetap bergelora. Begitu juga kami sampaikan kepada Naposo dan remaja, Tuhan memberkati segala rencana dan harapan Naposo, diberikan Tuhan pekerjaan dan jodoh, dan juga dilancarkan semua studinya, dan tercapai cita-citanya yang diharapkan. Dan kami berharap juga buat Naposo dan juga sekolah minggu, tetaplah percaya akan Tuhan, jangan pernah tinggalkan Tuhanmu. Walau banyak tantangan yang menghadapi, walau banyak persoalan, tetaplah mengikut Tuhan. Ketika ada masalah atau hal yang perlu kalian pertanyakan untuk Naposo, remaja dan sekolah minggu, boleh dicari jawabannya mungkin kepada Sintua atau kepada pendeta, supaya Tuhanlah yang tetap menjadi pegangan hidup kalian. Untuk sekolah minggu, giatlah dalam belajar dan tetap datang mendengar-dengaran kepada guru sekolah minggu dan juga kepada orang tua dan juga kepada guru di sekolah. Kami berterima kasih buat kebersamaannya bersama anak kami Kesia dan Elina selama di sekolah minggu. Dan juga buat Amang Inang yang tidak dapat hadir di ibadah saat ini. Mungkin kami tidak dapat mengunjungi yang sedang sakit. Tuhan memberikan kesembuhan, Tuhan memberikan kesehatan. Semoga di lain waktu bisa bersama-sama memuji Tuhan. Salam kami buat Amang Inang yang sedang beribadah online. Tuhan memberkati dan Tuhan memberikan yang terbaik buat harapan Amang Inang. Mungkin Amang Inang ada kesalahan kami selama ini, mohon dimaafkan. Selama 5 tahun kita bersama, walaupun hanya 3 tahun yang full kita tatap muka, tapi itu rasanya masih kurang rasanya bagi saya. Tapi sudah waktunya, dan kiranya kami mohon didoakan juga Amang Inang bisa melayani di Kisaran atau di Lebuhan Nasahan. Semangat buat Amang dan juga buat kami dan juga buat anak-anak. Dan kami juga menyampaikan kepada Parhalado, terima kasih Inang, Amang, kebersamaannya selama melayani di HKBP Makassar. Sudah mendukung pelayanan Amang, dan juga kiranya orang Amang dan Inang semangat melayani Tuhan. Tuhan memberkati segala usaha orang Amang dan Inang, dan tetaplah Amang Inang tetap bersemangat memuji muliakan Tuhan lewat pelayanan orang Amang di gereja ini. Dan juga buat Amang Pendeta Resort dan Inang, terima kasih Amang Inang kebersamaan selama ini. Inang sebagai seniorku dan juga orang tua kami di Makassar, banyak hal yang sudah Inang ajarkan
bukan dengan perkataan tapi dengan perbuatan kepada saya sendiri yang masih muda. Kiranya saya dapat menjadi seperti yang Inang lakukan. Dan juga buat Amang, terima kasih Amang, contoh dan teladan yang telah Amang lakukan. Sehat Amang dalam pelayanan, kuat, dan sampai masa pensiun Amang tetap sehat. Dan juga buat Inang tetap kuat mendampingi Amang, tetap sehat, diberkati harapan Inang dan keluarga. Dan mohon maaf Inang bila ada kesalahan yang saya buat. Kiranya Tuhan memberkati Inang dan Amang. Dan juga kami sampaikan juga kepada Inang Bibel, belum ada di sini mungkin ya. Nanti saya kepada Inang Bibel, terima kasih Inang, walaupun 1 bulan kita bersama. Sehat-sehatlah Inang, panjang umur, semoga di masa nantinya setelah masa pensiun juga Inang tetap sehat. Saling komunikasi kita ya Inang. Tuhan memberkati pelayanan Inang di sini. Terima kasih. Ya, kamang do taminang nga sebenarnya nga sude be do konak kaningan. Tang besirno kube. Jadi moliate mari tu hata akamang do taminang nga di pabor hatami. Setonga-tonga ni huriata di bagasan minggu tasadarion. Di sok kami diojakon tanggal sada Maret 2020. Iya. Jadi memang agak unik tuh memang isonala memang orang 2 minggu 2 hami arhobas ngai torro kopi museng. Ya tentu ada banyak pengalaman nong urasahok kami di tonga-tonga ni huriata di Makassaron. Sudah saluhuk nai di aka pelayanan pakobasion di Parsuryon di tonga-tonga ni pelayanan nami di Huriaon di hamulate roha nami do tutu hatta. Moliate ma akamang do taminang di kebersamaata saliling 5 tahun kami makobasi di Huriata Makassaron. Macelas roha boy melayani di Huriataon amang do taminang. Banyak pengalaman, ya banyak tambah aka parbinotoan marhiti aka pelayanan na boy hubat pahami di tonga-tonga ni Huriat tadison. Alani ido kami keluarga Padita Lubis inang boru simuraki rap dohot ianakon di bagasati kio nakamang do taminang mangido maaf kami molotu ngadong akan nahurang dia kapakobasion nami pasti do siadong do nahurang dia ka pelayanan nabui hupatu pahami itak nabui hupatu pahami pelayanan kami melakukan sebaik mungkin molotung pe oddo be nabui hubaik kami amang do taminang selama pelayanan nami di tonga-tonga ni Huriata bamar pangajumamu mangido maaf kami dia ka hurangan nami akamang do taminang saya tanya kok kamu memahami tutikin yang roh di pakubasion nami na baru boy tulam denggan na museng dia ka pelayanan nami tutikin yang roh muliate ma akamang do taminang nang disude dukungan di hala amang do taminang na mendukung pelayanan nami salili kami di son nang sian ruas ni Huria nang penang sian parhalado urasao kami do gudang do ka pelayanan nami terbantu alani aka dukungan dohot nasihat dohot aka bimbingan aka sian ala amang dohot taminang alani dang palaga jang bedohonon nami muliate ma di kebersamaatan na salilingon say tuhat tamana masu hala amang dohot taminang say dileho mahipason dileho magajang ni umur songoni manang sude sian parhalado sa turuas ni Huria dang apalago aron nami be sada be sude mahita tahe akamang do taminang say di pasu-pasu Tuhan ma saya dong maka perjupangan na uli museng perjupangan na denggan ala ba molosian umur di pelayanan gajang go be pelayanan nami gitu saya dilihat Tuhan mahai pason di hitabe dilihat di hami gogo dilihat di hami hai pason songoni nang hala amang do taminang dia katiki naune
nadenggan boy hita museng rak marsaor. Iya songonima pasaton nami mauliate nang dia mang padita resort amang padita simamora nasalilingon na membimbing kami di tonga-tongani huriata di pelayanan di tonga-tongani hurion urasau kami do songo dia gudang aka pelajaran gudang aka pengalaman na boy hujalo kami sian hala amang dohot keluarga songo nenang disude dongan parhalado mauliate makamang do taminang di kerjasama dohot pelayanan ta nasalilingon saya dilihat Tuhan ta semangat dohot lasni roha di hamuna makobasi di tonga-tongani huriata salelingon tu sude aka kategorial songoni nang sude aka wilayah saya Tuhan ta mana masuk-masuk di aka sude pakobasion di tonga-tongani huriataon songoni ma songon sahat ni hatanami aka mangdota minang mauliate ma tangya ko kamu mahami paboratamu mahami di bagasat tangiang asatung anggiat dengan uli nang akapar sauran namin non di ingan pakosion na baru songoli nang di pelayanan nami. Rencana kami do siya tonga-tonga ni huriata borhak mahami hari Selasa tanggal 25 on siya tonga-tonga ni huriata nang sian Makassaron tanggal 25 hari Selasa. Di pasu-pasu Tuhan manang pardalan nami sekeluarga saat kami di tempat nai baru museng songoni ma akamang do taminang horas madihita pinasama tu parhalado do keluarga lo tujulu markur lo sekaligus non pasaton hata sian atas nama ni ruas do parhalado do pasaton nahopar tu si pasaton tatu di sini. Mulai Selasa nasi daworhat subuh pagi jam 5.
Masa time batiketo abang situ aperem apa sahaton hata pura-pura atas nama ruas do parlado. Nahu persangapi hami amanami pendeta resort dohot inang. Nahu persangapi hami inang Bible Pro. Suak songoni nang amanami inanami na adong di bagas garijaun. Perjolo mersadawi jong-jong audi sosong mengwakili perhalado doho ruas ni huriata lao pasahaton hata borhat tu amang padita PDM Lubis doho keluarga dinanaing bor pidda nasida pidda tugas tu pinganan day baru di kisaran molotung adok piandon akan nanaing madok kata buduan non tapasahat di sopo ditiki ucapan syukur. Jadi di son hami majona pasahatun hata mengwakili hita salu nak di hamu amanami amang padita Lubis dohot keluarga hupasahat tami ditikio tu hamu hamolate unirohanami di pakobasyo muna selama 5 tahun hamu di Makassaron di narak mangula hita di hurian itu hatta di resort Sulawesi Selatan. Nung atu godang hujalo hami akka firman Tuhan sian hamu amang selama 5 tahunon. Jala toktonggo hami mangilo tu amat dari bata asa gibay may gabi sulu-sulu ni perdalanan ni ngulunami tujuluan ni Arion. Di naneng borha pe hamu tu inganan na baru berarti daksongon na di sobe nunga taba godang manang taba luas pelayanan muna ay hamu di sekretaris distrik berarti lebih godang manuk karijo muna jala lebih sibuk melayani di piga-piga hurian non. Jadi tok tonggo hai mangido tu amat taribata saya dipergogoi tu hatta mahamu mangula tohon hamuna dipergogoi hamu diparbisuhi di ulau muna nai baru di inganan nai baru tok tong madiramoti tu hatta saya martaba makka rezeki di hamu tabbasilas ni roha tok tong ile tu gajang nyumur ai godang gope nanaing si dalana muna di pelayanan muna di hurian itu hatta tarsongon ima hata sia kami jalo songon hata pangujungi songon nidok ni inda tua-tua pidok si tapi habang di atas hauma horas mahamu nahuba berhatami horas hami na tininggalor muna butima noain tapasapa cendera mata son tadadar strohata iya bui bahu dulita dapola gajang pasaton nami to nasional prices dan bui nasida ro aturan na tugas nasida dui
no paborhato nakana timer no sonon alai kebetulan nuaing nesida tong paborhato do mangojakon padita di Papua Barat panang di Sorong. Jadi di situ nuaing nesida gawe di Matu kami surat penugasan mewakili nesida lau paborhaton padita di Sorong. Khususnya tuang padita Luis patetap ma diperbugui Tuhan tamu aku bayar sudah ni ba song na tudok amang preses dan buiro ba sahak matonana ba permisi maham telebuk kamu nesida sian distrihon ala ikon tusan nama aku bayar sosaon na nama hamu sian distrihon alai suraton nama hamu di distrik Nepal Imaratona anoma musedi soban non nang magajaku kamanga kenang alani marid di mahita asal itu panung los jong mahita salong nomor 757 ayat 1. Saat kami masian nani lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di julong pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim asalam tadahami gudang nisi lehon mitu kami asalam girgir kami madok maulyate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Sa penurbadia magwarmo sa Roma harajon sa saut malam niroham di banotongon sona di banogitja leon matu kami sederun hanguluan siapari sa sama dosa nami song planesa nami di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan unak kami to gihon tu panguncunan palua mahami siyan pangaku
sadami jala jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama pohina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan di batama pohina tuho jala di pasaurhon madamena tutoldim. Tujuh loma amang do inang sumaita sa jalan. Oh